Peb txog pem dlaab ntawm lub tsev pem. Thaum peb lauj lauj lub qub lawm, peb txog. Coob kawg. Tag lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yav tas luaj tsev kawm ob hnub ib kuv tso rau nej sawv daws saib saib. Lub ko peb lauj tas thaum no peb tau ua lub tshiab lawm. Tab tom nrho txiaj txiaj no. Coob kawg. Tag lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsev no mas txawv tag tshua lug. Nrad li, nqa ntxhuv, kuv li nqa ntxhuv, yau tus kab tuaj tus, nce puag saum. Ob tug huam, ob tug huam, ob tug huam caum tau txug ncua puag saum tus tsuv os. Caum mas. Zaaj laus, zaaj zaug nce tsuv. Tus hluas yau los? Tus hluas yau os. Nto saud lawm. Tsis tsuas koj ho. Luag has tawm plaws saum tus tsuv, caum nkaus tus tsuv. Koj tawm tim nab lawm. Tuaj txuj li laj, ob txuj txawm xav koj nyiam ib phab xab phab laug los. Ib plag txawm xav ces ntawd koj nyiam no txuj tshau los. Koj muab ntswj ntswj tau tus hluas. Twb tsis loj, yuav yam khi tuaj txuj twm hluas no. Ib tug haj, ib tug haj txwv ntxawg ua hab, txwv ntxawg ua xwb. Xwb koj tej peb xwb lug xwb. Ua mas. Kom ib ce tsaug lawm nce tsis tau. Nab xwm thiaj tsis loj, nab xwm plaab zais lawm. Npawg Yawg ne. Ub, tsoom no no hais vaas xwb. Hais ntau tsheej plaws na, cov phooj ywg sawv daws na, nrog peb noj ua ke os. Saib peb tus npawg no na. Nej tuaj txog peb zos Hmoob mas dab tsi tsis muaj tiam sis mas yog nej tuaj ncaj lub sij hawm peb noj mas peb tsis xam nqi li os, cia nej nrog peb noj khoob xwb. Peb Hmoob mas xa zoo tsheej plaws. Ua li ntawd mus thaum ntuj tej laus. Txawm peb Hmoob tsis zoo los nej tuaj txog peb Hmoob mas kuj tshaib plab ne. Noj tsau lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces suv tshaj plaws na. Tsev nqaim zog lawm thiab ces peb ob peb tug kwv tij ua hauj lwm los noj mov ua ke los tso tso siav fwm ntso ntiag xwb na. Txawm li ntawd los tsis ua li cas na, tsev nqaim, tsev nqaim los siab dav na. Txawm li cas los peb tseem tshuav peb Hmoob tais zaub tsuag qab tshaj. Ib txwm cov laus tias qab tsis cuag yus tais zaub tsuag no na. Tseem muaj zaub qab npaum cas los tseem yuav muaj tais zaub tsuag thiab na. Tseem muaj tais kua txob ntswg thiab na. Ua tawm muag suv thoob. Tub, ua tsaug tus cov phooj ywg xab. Ua tsaug cov phooj ywg, hnub no peb ua tsev mas noj mov tsau kawg li. Puas sab os? Sab kawg li. Ua tsaug na. Noj su, noj su tom no. Poj niam noj ntej.